¿Sabías que algunas abejas pueden morir solo por intentar aparearse? En el desierto australiano, los machos de la abeja Dawson esperan impacientes a la salida de la hembra. Y cuando aparece, empieza la batalla. Montones de machos se lanzan sobre ella y forman una bola de apareamiento donde se empujan, muerden y golpean. Solo uno la fecundará. Los demás pueden morir intentándolo. Y a veces incluso la propia hembra acaba muerta por el caos. Brutal, ¿no te parece?